Hello viewer, I think tumi bekkun gom ago. Ikko nuo video loi ecchong mui, se video bo olode mane je YouTube thumbnail-ot je mui dong, mane hingiri mane hi hom, KineMaster use gore, thik se sombonde mui baneyong video bo. Tumiyo mane se mui je step by step je iye gocchong, baneyong, se step by step tumi judi use gorode oi, tumi je jani pabo. Te sale especially olode jara mane new, nuo mane YouTube creator agon, especially senotte bana oye, tara mane jo KineMaster hingiri use gore, hingiri no goron, tara hobor no pan. Especially mane hi hom, taratte mui baney dong ei video bo. Ejo hoyekjone hobor no pan, hingiri mane use gore, hingiri bebohar lagai. Te se KineMaster bottun banebo na mane hingiri YouTube-ot te upload guribo. Senotte hamakkai mane hi hom dorkar ikko, jiguno mane ikko YouTube creator ole male, YouTube judi mane lari ole, oide oi, tatte hamakkai KineMaster ikko mane hi hom jiguno ikko apps mane use gora puribo. Thik mane hi hom KineMaster bottun banebo, ei mane je apps-o mui dongor KineMaster bo, se apps-ottun mane te banebo na edit guri urai, thik te mane hi hom se de mane banebo na iye gura urai, goda export guri urai te upload guribo de YouTube-ot. Senotte ibe hamakkai guruttopurno, ei apps-o hamakkai mane iyette olode mobile-otte olode thik se guri mane ibe dol ham de ei KineMaster bo. Te jara jara mane hi hom seba ekkena habi no do, lamba obo aro video bo, haron step by step mui iye guri baney dong, senotte ekka lamba obo, thumo song ekka seyo video bo. Hitte ole je tomar mane hi hom hamot jobode, tomar mane successful obode, judi hamakkai gome sode oi video bo thumo song. Te senekke ole ami hale direct mane hi hom video bot jei sale hingiri gore siyen. Iyot tumi degor KineMaster guri mui download gocche age, tumi download guri paiba Play Store-ottun, Play Store-ot pai. Mui tole sibi degong sale, ei sot sibiba. Ingiri ebo. Ingiri ei jai. Ingiri ni. Create new guri age. Ei se create new bot tumi sibi eba. Tomare degang. Mui sibi degong tomare. Sibilung ibot. Iyot sibilung jemon. Te iyot tumi diyot olode, YouTube banele male 16.9 ratio age, 16.9 ratio age, ei sot mane tumi sibinei iye guri eba, banei eba. Te indi hi guriba, sen sibi soba, indi next guri age. Indi je next guri age, se next-ot sibiba. Iyen jemon egelo, te ekkunu tomar judi mane hi hom video banebatte mone hoi, video ekko banebatte mone hoi, tomare for example ekko video tomare degang. Ki bolo? Mane jibe iyot mane iyot je agon, iyot je mui igun video download gocche agon, iyot tumi ekko longor, tumi mane tomar je video sele mane jibe mane sibiba, jibe tomar edit guribar mone hor, se video tumi sibiba. Jemon mui ittun ekko long, more potol film iyot serbo download gocche agon. Mui sottun ekko long. Jemon ibe long mui. Iyot te tumi hi guriba? Hingiri sibile hingiri ebo, te ok mariba. Iyot egelo goi. Iye tumi sariba. Iyot ei je video bo iyot lamba guri dakkan ecche. Ei lamba guri je dakkan ecche. Siyot mane se iyeganot, se iyegan iben je ecche iben. Ei sot tumi sibiba. Tomare degang, sibi degang. Ei sot sibi subai. Ei jemon iye egelo goi. Te iben olode ekko, iben indi nile indi jabo. Ei ye alode oi, indi jabogoi. Te mui siyen pelei dong se iyegan. Te je start ode iben don. Ei mui siyen tomare habi dong, hingiri habiba tumi se dago. Video bo ekka lamba obo, habi no do, habi di no siyo, habi di sele mane tomar bobissote mane hi hom, ingiri video banade edit gotte hosto obo. Sotte tomar ekrottun duri to sumodon sa puribo, jehetu tomar judi mon iye ole, gom pele, video bo dol pele, iye mane hi hom, iye video judi mane barebar mone hole tomar video hingiri banai, se judi mone hole tomar iye ole habi no do, gome guri atturi so. Judiyo tomar video judi gom pode, dol pode oi, ekka like guri dijo, share guri dijo, subscribe guri dijo. Ei ekko tomar hi gora puribo, ei habi mone hole, ei jemon iyot hiji ekkan degong, iyot ekkan hiji ekkan age, se hijikkot sibiba. Ei jemon degang muiyo, ei hijikkano sippong. Te ekkunu mor bile bangedi habi der mone hor. Iyot je degong mui dakkan dong, indi bile habi der mone hor, indi ekko bile habi der mone hor. Te sen habi der ole hingiri habi der puribo amar? Habi der mone hole iyot je age, left guri age. Iyot je left, sorry, trim to left of playhead guri age. Ei iyot tomar sibi subai, sen bangedi iyen mane peledi guribo de. Tomare dong mui dege aro sen peledi bitte, iye ben jabo sibongor. Ei haba jiye mor sen, sen nei aro. Ekko ittun duri obode mor. Ei. Ingiri hobo. Ta tomar hi gora puribo, ekkunu thik guri duri, indi ekkan tick mark age. Ei je tick mark age, se tick ano sibi puribo. Te sen jebogoi. Ei so tumi, ei tick mark ni jeyegoi. Te ekko iyot do na hoide soler. Iyot do video bo age, bo age iyot. Suni pariba. Te video bo habi dide ami hi gora puribo, ei bolo bu, ami onno gan, onno dide somoi. Ei robo habi dide somoi hi gora puribo amar ekkunu. Iyot tumi je sound-o iye guri dego. Ei sot sibi subai habi duri amar sound-o. Onyo sound mix gurir mone hole, onyo sound diber mone hole amar sot sibi subai gora puribo. Te ekko hi guribong ami se sound-o sale peledi. Te iyot ekko peledi olode sibi subai. Iyot je age, ei volume-bo je iyot age 100 gurinei, 100 guri age, se 100-to mane hi hom puro ei gul duppan puro toledi lama modo down aro mane toledi iye odogi, zero zero ojogoi. Mane ei sound-o no jodogoi ekkena. Ei pele dongor mui. Ei ingiri thik tumi ingiri 0% banebagoi, ekko sound-o no obo ar. Ei tumi sei pariba. Soler hintu sound-o nei ara. Te ekkun ami iyot mane hi hom, ei video bot hi gora puribo, amar hi gora puribo, judi mane gaan dibar ole gaan paribong, judi gaan dibar mone hole, gaan borei dibar mone hole, ei sibi subai gaan di paribong borei. Ar judi hi nang hoide iye dibar mone hole, hoda hobar mone hole, iyot sibi subai tumi record guri pariba. Se hodagan sot record gora jebo. Bes, iye guri no de mane ekka ekka habi habi tomare singiri degem. For example, mui ekko hi nang hoide, iye degang mui. Gaan ekko di dong tomare, gaan. Iyot sibiba, iyot sibi subai, ei se je iyot edi ugure age, gaan add guribar mone hole, iyot je edi ugure age, siyot sibi pebong ami. Te ami mui sibi diyan pore, oye. Te ekkunu aro gaan dibar mone hole, ei iyot di puribo, song guri aro siyot di puribo amar. Ei songottun debong ami. Mane file manager-ot jidukko amar gaan agon, se gaanun bekkun sot degebo. Ei sottun ami select guribonge, mane hon gaanno amattun interest lage, ei gaanno, ei video bo di dibatte, se gaanno ami hi hom select guribonge sottun. Te guri se sale tomare degang. Ei jemon sibilung songot, ei gaanun bekkun ecchon. Ettun ikko je gaanno tomattun mone hoi, se gaanno tomar hi gora puribo, choice gora puribo. Mane tumi seba hon gaan tomar dol lage. Jemon ikko bang, mui Baris Banjana siyanno mui add gorong. Mui ei gaanno add guri diyong tomare. Iyot ecche ekko gaan, te aman, te ekko gaano off gorong, no suniba dakke. Te tomar ekko hi gora puribo, se gaanno add gotte somoi gaanno dogar dogar, hintu ejo add noi. Tomar hi gora puribo, iyot je plus sinno guri age, se plus sinno ganot sibine sibi add gora puribo amar gaanno. Ei se plus sinno sibibong. Mui tomar ei so, ei mui plus-an sippong, ei plus-an sibine ekko ecche gaanno, ei toledi degar, gaanno ekko toledi, iyot show gorele toledi gaanno ibot, gaanno toledi sum ecche, te ekko amar hi gora puribo? Ei gaanotto tomar compose pura puri parogoi, ekko hi guribong ami? Iben dile na hoide uguredi le cross guri dege, na cross nahi cancel obo nahi, gaanno jebogoi nahi, na hi gora puribo? Hoito mane hi hom confusion-ot thei paro. Te ekko amar confusion, ei mane dur guribong, confusion mane olode ikkunu amar jen tomare tick mark degi degilung cross-an, e se cross-ano sibi subai settun nigilibong goi ami ikkunu. E se cross-ano sale sibi se. Ei sibiyong ei elo, ikko dol oye ar ikkunu. Hena hoide ei se, dome dale ikkunu tumi tomare ekka degang. Baje tomare ekka mane ges iye play guri degang ganno henekkuri soler. Ei senekke gurinei tumi hi nang hoide iye guri pariba, add guri pariba. Te ikkunu sen gelogoi, ganno mane iyom add gorana do gelogoi. Te tomar ikkunu starting-ot bile hodattun hoda honna edit gocche, honna baneye, bile hinekke hi gora puribo, mane sini hon, siyen hobor hoi no pariba hoijonne, hoijonne do jara do use goron YouTube san, ino YouTube banan, creator, YouTuber creator jara jara agon, ek dagi do janon, jara jara nuo nuo creator agon, ek dagi do hobor no po, just mane no janonne, igunore jattur olode sigunotte mane ei video bana jatte, jara do hobor pan tara pano han hobor. Ei sigunotte jacche guri ole sigunotte mane ei video bana jatte. Te ikkunu amar hi gora puribo, se mane hi hom text borede de, ortat iyot lega dide, hi amar hingiri hi gora puribo, iyot je layer guri age, se layer bot amar sibe puribo. Se ebot mane hi hom ganno, ye hi hom gannot mane gannot ei video bot tomar text dibar mone hole bile edit by bile pholona, edit by dobona guri bile song by bile pholona, lyrics by bile dobona, siyen mane tomar judi mane ekko gat judi tumi hodat to hodat tumi ekko video upload goror, se video bot bile nang hoide de porer bile, mone hor bile tomar dibar. Bile iyebo honna, singer bo honna, geyede ye, jorede ibe honna, te aro nang hoide iye, baneyede ibe honna, edit gocche honna, singiri tomar mone hoi. Senotte sot baddo se layer bo sibe sobai, ami ekko sen banebongoi, se tomare sen degang, lamba suguro no gurinei, tomare degang mui hingirinei mane edit gore, mane hingirinei mane text iye gore ai, mane lega de ai. Ei text-o sibilung, layer-o sibilung, layer-o sibi sobai ekko amar de text kan, text guri age sot, text ano sibibongoi, iyot text guri age. Se text-o sibi subai, hi nang hoide, iye guri pariba. Se text-o sibi subai mane, hi hom, iye legi pariba. Mui tore legi degang. Iyot elo. Jemon bile tomar gora porette olode bile lyrics, bile lyrics. LYRIC. Oto lyrics. He? Lyrics bile by, sorry. Lyrics by bile, lyrics by bile. Mui degong horettun do. Ron, no, Ronjon, Ronjon degi, ligini degong Ronjon guri, Ronjon. For example, Ronjon legongotte mui. Ronjon, Ronjon Chakma. CHAKMA, Ronjon Chakma bile lyrics gocche de ibe. Te hi guriba? Tare akke bojei diba. Hingiri bojei diba? Iyot je age, OK bo age, se OK bo dinei tumi bojei diba. Mui degang. Iyot OK mallung. Ei iyot egelogoi. Iyot tumi degor. Iyot tumi degor Ronjon Sagori elo. Te ekko tar colour-an, tar rongan, se leganor rongan judi bodole mone hole, tomar iyot sibini ani pariba, ei dhup guri se iyot ekka iye guri thebo, sot sibi subi ani pariba. Ei jemon sibi degang tomare, ittun colour-an choose guri pariba. Na yellow diba, na hi white diba, na hi green diba, na hi hinikki hinikki bador bador colour peba ittun. Ei ittun colour-tun jiban tomar interest lage, gom lage, se colour-an tumi choose guri pariba. Jemon dhori lo, mui bile green-an dong, noi sorry, iye, yellow-an dong mui. Yellow-an choose gorong, yellow-an dilung, indi tick mark utte, se tick mark-ano sibiba tumi. Ei sibilung, oi gelo goi. Te ekko bile tara hingiri download guribong. Ei legagan ekko sigon guri age, side-odi bile hingiri anibong. Te siyen aro olode hingiri anibong. Hingiri anibong. Hingiri anibong tomare degang. Iyot je age, iyot judi touch gorode oi, te jindi mane undi jebogoi. Tomare degang. Ei indi ejer ei. Ei thik ei toledi sign-un age. Iyot je ibo age, ei salo iyot age, ei salo dole mane te legan dangor obo. Sot tani duri duri tanile mane toledi tanile te dangor obo. Iyen tomare degang, ei te dangor sot duri nei guli dangor or. Ei thik ingirinei. Te aro tomar legani ole bodoli mone hor. Legani bodoli mone hole tomar ei e guri age sot sibinei legani bodoli pariba. Hon design-ot diba legani. Ei sot sibilung. Ei iyot ecche bada lega hon system-ot hoba tumi iyot. Iyot balok podor age. Lega thebo. Se legan mane hon baboder age tumi nang hoide iye guri pariba. Ei thoi pariba. Iyot balok podor age, iyot balok podor age. Tumi hon baboder legan thoba. Iyot balokkani ye age, aro ugurediyo age, se Android guri age, siyodo pare, siyodo age, baboder baboder lega age. Hon baboder tumi legan thoba, hon system, hon design-e. Jemon dhori lo mui tomare iyen degang, for example, iben guri degang, ei baboder thong legan elem. Ei olo, se baboder olo ekko hi guribo, sot sibi de, se baboder olo ei tick mark agede sot, ei tick mark-ano sot sibibong. Ei gelo goi. Ei, thik ingirinei tumi di pariba. Tomare nang hoide lyrics bile, edit, honna gorer, honna hi, thik singiri di pariba. Te sen hena hoide gelogoi. Seno bujila mone gorong, ei thik ingiri guribade. Te aro iben je jai. Te aro judi mane hi hom no janode oi, hiju tomar doubt thaide oi, more comment guri pariba, comment gurinei pijor pariba, mui tomare uttor dim, hingiri guribo aro. Te aro ei porediyo tumi hoi paro, mane tui iye gocchoj, hingiri banebong, ei KineMaster bo hudu pebong. Ei KineMaster bo olode Play Store-ot available age, Play Store-ottun jebe jai tumi download guri KineMaster bo. Ei tumi sottun pebagoi. Ei edit gorede mane ei video banade edit gorede iyebo KineMaster bo mane Play Store-ot je jai tumi sottun download guri pariba. Play Store-ot available agon, sottun mane download guri pariba tumi. Ta iye guri gurai tumi hingiri save guriba video bo aro. Goda banei bunai, banela, banei bunai mane hingiri save guriba video bo, mui tomare siyen degei dong. Aro ekkunu iyen do goda mane dhori lo bekkani oye bile, tumi for example bana mui lerist guri dong, lerist guri dong, tumi bador bador buri di pariba, hi buri dibar age lega, buri di dai na hoide, tomar judukko bile mone hor, iye guribar bile mone hor, mane save guribar video bo, ei save gotte mane hi gura puribo tomar, indi ei video save gotto sele mane hi gura puribo tomar ekkunu, iyot je na hoide sign-o dego, se sign-o siba tumi. Se video mane save guribar mone hole. Te ekkunu ami mui sot sibi degong tomare, tumi singiri sibiba, ei sibilung, iyot ebo te tomar, tumi iyegan hon bador thoba tumi iyegan. Hi hom? HD baneba nahi iye 180 iye thoba, nahi 720 thoba, hodok thoba tomar iyegan, iyanto hoda hodo save guriba video bo. Full HD olode 1080 age, sottun mane hi 720 baneba. Mottun jengiri mone hoi, singiri tumi banei pariba video bo. Iyottun hena hoide ugure tulile ebo. Tumi hodok thobar mone hoi, toma video bo hon babotte thobar mone hoi, siyot tumi thobariba. Iyen to mui do save no gurim ni, mui just mane tomare hi hom bujibette, janibette, ei tomare mui iye gulunge. Te hi guriba, jedok thobar mone hoi thoi thai, iyot iye bo tomare dega gorade, jedok mone hoi thoi thai, hi guriba, save gotte. Te ekkunu iyot save video guri age, ei se save video bot sibiba, sibiboyo, tomare ekkan degebo. Mui just mane ekka guri degang tomare, save guri degang, jakke tomar doubt tebo, tumi habi dim ai te mui. Mo tomare je degang, save hingiri obogoi, ei sippong, ei indi, ei loading lobo, ei thik ingiri ne na hoide, iye oi jabogoi, ei save oi jale. Tumi dego, iyot dego ranga guri ejer, ei atte atte guri ejer, ei thik singiri tomaro save obo. Aja gorong ei video bo loi bekkunor je successful obo olo. Senotte ei video bo jara jara seyo siguno sidu hojoli ekka like, subscribe guri di jeyo ebong share guri di jeyo, aro notification all di jeyo. Enikke video judi upload goronge oi tumi ekke sebo para, tumi mane aro senikke video tumi sei paro para, mane buji paro para hingiri gore hi no gore enikke technical video. Te ei poredi iben olode jatte guri upload gora jeye olode jara jara nuo nuo creator agon sigunotte, sigun hoito create gurinei anon, hingiri gore hobor no pan, sigunotte becche guri bana jeye video bo. Aro ekkan olode judiyo, ugure do hoi jeyong ene, judiyo ba no janode oi, comment gurinei mottun je pijor pariba, aro hi gora puribo na hi gora puribo, aro onyo ekkan judi iye polegoi, e seno tomare hojoli thelo, hamakkai comment gurinei pijor goccho, aro hi gora puribo, hinekke gora puribo, aro no janongor hole male mui je bujei dim comment gurinei pijor guri male. Bekkunore ju ju dinei thum guri dilung.